Langaz kreol finn forze dan douler lesklavaz. Lor boukou zenerasion, nou bann anset sorti Madagaskar ek Lafrik finn rekonstrir enn langaz apartir franse, langaz kolon. Zot finn fer sa pou kominike, pou regagn enn dignite ek konble enn pase ki finn efase. Avek deroulman listwar, bann anset imigran ki finn vinn isi, finn zot osi amenn enn kontribision. Langaz kreol finn grandi avek bann term, bann expresion ki vinn depi diferan tradision. Zordi li finn vinn langaz maternel ki tou zanfan morisien aprann koze an premie. Se langaz ki nou servi toulezour, se langaz ki nou servi ek nou bann pros dan lari, se langaz ki rasanble tou bann Morisien ansam. Se osi langaz nou poezi, se langaz nou sega. Diferan pei, sirtou bann ki finn konn kolonizasion ek esklavaz, finn devlop zot prop version kreol, kouma Sesel, Larenion, Haiti, Kap Ver oubien Lalwiziann. Apre boukou lane travay ek enn seri long konba, kreol finn koumans konn bann gran aboutisman lor nivo nasional. Deza li finn bien prezan dan bann media kouma radio ek televizion. Zordi, li osi ena enn stati egal vizavi lezot langaz. Zordi, kreol morisien ena so grafi ek so diksioner. Ena osi enn literatir kreol konsekan ki pe grandi. Enn long parkour finn amenn li lor tablo lekol. Li finn rant dan sistem ledikasion kouma enn matier kot zordizour nou bann zenn zenerasion kav aprann zot lang maternel avek enn vre pedagozi. Langaz kreol, li form parti nou lidantite. Se enn eritaz ki form parti kiltir nou pei, ki rann nou fier antan ki nasion morisien. Se enn lafors ki pe afirm li kouma enn rises Repiblik Moris.